Чӑваш Енри пӗвесемпе юханшывсенче кӑҫал 21 инкек пулнӑ, 20-ӗн путса вилнӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ ачасем. Аслисем ытларах чухне ӳсӗрле путнӑ пулсан, пӗчӗккисем ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула. Ҫакӑ тата ытти ҫивӗч ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи пӗр ялта пурӑнакан ҫемье хӑйсен пахчи хыҫӗнче кӳлӗ чавнӑ. Шел пулин те, ултӑ ҫулхи пепкине асӑрхаса ҫитереймен. Пӗчӗкскер унта путса вилнӗ. Тепӗр мӑшӑр ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи кӳлӗ хӗрринче каннӑ. Пилӗкпе ҫичӗ ҫулхи ачисене вара киле кайма хушнӑ. Вӑхӑт нумай та иртмен, кӗҫӗнни шыва чӑмнӑ. Вӑл та инкекрен хӑтӑлайман, ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем час-часах пулаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн тимлӗрех пулмалла та, анчах хӑш-пӗр чухне асӑрхаса ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пула инкек шучӗ ӳссех пырать. Эрех-сӑра ӗҫсе ӳсӗрӗлнӗ хыҫҫӑн шывра чӑмпӑлтатас текенсем те сахал мар. Пуҫӗсене хаяр шӗвекпе минретсе шывран тухайман 11 ҫынна шута илнӗ. Атӑл урлӑ ишсе каҫас шухӑшлисем те тупӑнаҫҫӗ. Ун пеккисене нумаях пулмасть тӗп хулара Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Сӗнтӗрвӑрринче ҫӑлнӑ. Инкек ан пултӑр тесен шывра пурин те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла терӗҫ ларура. Ача сачӗсемпе шкулсен те ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Ҫул ҫитменнисене асӑрханулӑх пирки аса илтерсех тӑмалла. Шыв хӗрринче пӗр самантлӑха та пӗччен хӑвармалла мар. Ҫара каймалли тапхӑр вӗҫленнӗ май ку ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ пухӑннисем. Салтак пӑттине ҫиме 1359 яша ӑсатнӑ хальхинче. Республикӑн ҫар комиссарӗ Александр Макрушин палӑртнӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем хаваспах ҫара каяҫҫӗ. Сывлӑх енчен те ҫирӗпленсех пыраҫҫӗ. Кӑтартӑва тата ӳстермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫул-йӗре юсас тата ҫӗнӗрен хута ярас пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Лару-тӑрупа республикӑн транспорт министрӗ Владимир Иванов паллаштарчӗ. Икӗ ҫулхи тӗллеве пурнӑҫлама 10 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Ку енпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарта вара хӑш-пӗр ҫӗрте кӑлтӑксем пур. Сӑмахран, Асламас урамӗнчи ҫула тӑвас ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме вӑхӑт пур. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗр ыйтӑвне куҫран вӗҫертмӗ, сӑнаса асӑрхасах тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.